Ишдыру еиԥш, афотосахьа еснагь аҭоурых иаҿахәҳәагоуп. Аԥсуа радио амҩаныс аарԥшын ицәажәоит Аҟәа зыхьӡыз ацәыргақәҵаҿы. Ас еиԥш ахьӡ машәыршақәа иҟамлеит. Арҭ ажәақәа рыла, 90 шықәса инеиԥынкыланы аефир ахь ицәырҵуеит Аԥсуа радио. Мурман Аҳәба 22 шықәса ракәын ихыҵуаз Аԥсуа радиоҿы аусура даналага. Дикторс иҟаз Мурман иахьа еиԥш игәалашәоит раԥхьатәи ишьаҿақәа. Ацәыргақәҵаҿы иҟан адиктор Наталиа Кьышьмариеи иареи рфотосахьа. Ҳқәыԥшқәа дара Наталиа Кьышьмариаԥҳаи сареи ҳаицаԥхьон, Алла Кәарацхелиаԥҳаи сареи ҳаицаԥхьон, абра иԥхьан дцәажәон Елеонора Барцыцԥҳаи сареи ҳаицаԥхьон. Ирацәаҩуп, хәҩык-фҩык раҟара аҭыԥҳацәа сыцаԥхьон. 20, 25 шықәса исымбац ауаа ыҟоуп абра. Убырҭ зегьы-зегьы иахьа абри ҳаибабара абри зегьы еиҿызкааз раԥхьаӡа иргылан иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри ацәыргақәҵа еиҿызкааз. Егьи анаҩсан сара ишәасҳәарц исҭаху Аԥсуа радио абжьы галароуп. Убриаҟара еиҿкааны шәара арадио, ателехәаԥшра аусзуҩцәа убриаҟара аҿар шәеиҵагылан шәыҟоуп, шәеиҵагыланы. Сара сеигәырӷьоит, хаҭала сышәзыӡырҩуеит, ианакәзаалакгьы ибжьамыжьӡакәа. Иахьа изызҳауа аҿар аиҳабыратә абиԥара рԥышәа рымардоит, рбызшәа, рыбжьы, аматериал азнагашьа уҳәа аҭыԥ ҳаракы ааннакылоит. Кама Адлеиԥҳа 21 шықәса лхыҵуан аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысуаз аконкурс аҿы аиааира ганы арадиоҿы дикторс аусура даналага. Иахьа лара лусура лыԥсҭазаара иахәҭакуп. Аԥсуа радио ари аҩбатәи сыҩны ҳәа сашьҭоуп сара, избанзар, акыр шықәса инеиԥынкылан, 12 шықәса раҟара схала заҵәык сакәын дикторс аус зуаз Аԥсуа радиоҿын. Аамҭа еиҳарак ахьысхызгоз аусураҿын акәын. Ҩба ахԥа амзыс ефирқәа зегьы-зегьы сгәалашәоит сҳәар сылшоит, избанзар, сшәаӡыӡон, сыԥхашьон, уаҩҵас азыҟаҵара сымоуп ҳәа сыԥхьаӡаӡомызт. Ишиашоу ицо ефир ахь сҭрыжьаанӡа аԥхьа сымныҟәози сҽазыҟасҵон. Уа избон аҭыԥҳацәа аус зуаз Аԥсуа радиоҿын, авыпускқәа рзааргон, дара рылаԥш аахыганы астудиа инҭаланы иаԥхьон, сара иџьасшьон. Ахаан сара абас еиԥш сзыҟаҵароу, хә-минуҭк шагу аефир, аҭыжьымҭа сзааргоит, нас сылаԥш нахганы сҭалан саԥхьоит ҳәа, аха ишыжәбо еиԥш, уи зегьы-зегьы ԥышәоуп. Аԥсуа радио еснагь ахықәкы хадақәа ируакын ажәлар рҿахәы аҳәара, ауааԥсыра ишиашоу аинформациа рызнаагара. Аԥсуа радио адиректор Адгәыр Гәынба иоуп ас еиԥш афотоцәыргақәҵа аԥшьызгаз. Абас аиубилеи арыцхә азгәаҭара азҵаара анықәгыла, сазхәыцит, изыҟамлари абас еиԥш аԥсҭазаара аазырԥшу, аҭоурых аазырԥшу фотоцәыргақәҵак ҳәа. Уи азыҳәан, нас ҳателерадиолахәыраҿ ҳаилацәажәеит, нас садҵаалеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг, амҩа ҳақәиҵеит, уигьы дагьҳацхрааит. Убри аҟынтәи иалҵызшәа збоит, ауаа еибанарбеит еибамбацыз абри ачымазаҩра ашьҭахь, ргәалаҟазаарақәа бзиоуп, аԥсшәа еибыҳәо, егьи ахҭысқәа ргәалашәо, ихьанарԥшит шьҭахьҟа акыр шықәса. 50 шықәса шьҭахьҟа ихьанарԥшыз ауаа ыҟоуп абри ацәыргақәҵа. Аиҿкааратә ус нас уи сагәыллаӡом, ауадаҩрақәагьы маҷымкәа иҟан, егьи иаҳхаҵгылазгьы ыҟоуп, иманшәалахеит, зегьы иманшәалахеит. 50 аусумҭа фотосахьан иреиҳаны иҟоуп, хадаратәла Аԥсуа радио аус зуаз, аус азызуаз, амаҵ азызуаз иҟоуп иҳацәбжьахазгьы, иаҳзымԥшааз афотосахьақәа. Ари нас ус раԥхьатәи шьаҿоуп. Иҟоуп егьырҭ арыцхәқәагьы, усҟан даҽа усумҭақәак ацлозар акәхап, аусхыршьҭаҵоуп азуҳәаратә иҟоуп, иҟоуп иара убас ателехәаԥшра аԥсҭазаара аазырԥшуагьы маҷ-саҷқәак афотосахьақәа. Аԥсуа радио еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзы имаҷымкәа амаҟә-мабарақәа ахнагеит. Аха ус егьа иҟазаргьы, ҳажәлар иргәадураны, ҳаԥсуа бызшәала ахьхьа-хьхьаҳәа ицәажәо абжьы гоит иахьагьы. Аԥсуа радио Аԥсны иаҭоурыхуп. Аԥсуа радио ажәлар ирҭоурыхуп. Аԥсуа радио, шамахамзар, ахаан исмаҳац, шьоукы агәынамӡара рыманы иара азыҳәаны, иара асовет аамҭа аныҟазгьы зегьы арадио бзиа ирбон, иахьагьы убри абзиабара азынханы иҟоуп. Убри аҟынтәи аџьабаа адызбалахьоу, еиуеиԥшым аетапқәа рзыҳәан, еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәаны, иахьа иҳадгылоу зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны иҭоурыхуп анысҳәо арадио, еиҳаракгьы инаҵшьны иазгәасҭарц исҭаху убриоуп. Ҳара есымша имариамыз аетапқәа ҳархысуан. Ҳбызшәа анҳамырхыз, ҳҩыра анҳамырхыз аамҭа азыҳәаны иара арадиогьы ҳҿахәы ҳамхны иҟан. Убри аҟынтәи арадио ихнагаз даараӡа ирацәоуп, ҳара ҳаԥсуа радио ари ҳмилаҭ ртрибунауп аҟынтәи аҵакы иҵегьы иҭбаауп, иҵегьы ирацәоуп. Агәыӷра сымоуп, аамҭа иаламӡыкәа, иҵегь иӷәӷәаны, иҵегь аизҳара, иҵегь ирҿыцны Аԥсуа радио аҟалара абыржәы ааигәатәи ашықәсқәа рзы имаҷымкәа иҳалҳаршап ҳәа. Аԥсуа радио иуадаҩыз, аха акрызҵазкуаз амҩа ианысит. 90 шықәса ирылагӡаны арадио амаҵ азыруахьеит занааҭлеи қәралеи еиԥшым ацәыргақәҵаҿы зфотосахьақәа аарԥшу ауаа. Аиԥылараҿы иргәаладыршәеит аԥсуа редакциа иалагылаз Артиом Амқәаб, Елена Гәынԥҳа, Кәасҭа Герхелиа, иара убас иеиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус зухьаз арҿиаратә коллектив иалаз зегьы. Ара еиҿкаау афотоцәыргақәҵаҿы, арадиоҿы даараӡа џьабаа збахьоу, ашьақәыргылараҿы џьабаа дуӡӡа змаз, абар Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб сихәаԥшуеит, избан акәзар, сара уи иӡбахә мҳәашьа сымаӡам. Иара инапаҵаҟоуп сара аусура сахьалагаз, иуаҩра, идырра нага, иҟазара зегьы иааӡаз ауаа ҳауп. Убри аамҭа азыҳәан иахьа абра ижәбо убырҭ ирыхәҭакуп. Аԥсуа радио, ҳәарада, ицәажәоит Аҟәа 90 шықәса ахыҵит. Ианысит амҩа ҭбаа дуӡӡа, аҭоурыхтә мҩа дуӡӡа. Абри аҿы ирҿыхәҳәаганы ишыҟаз еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы убыс иаауеит. Аибашьра аамҭа азыҳәаны, ҳәарада, адунеи арадиокыдкылагақәа зегьы ирхаҿраны 10-тәи аҭыԥ ааннакыло иҟан, Амрагыларатәи афронти алада еимаздоз радион, ранҵамҭақәа рнаҩсгьы ргәы шьҭызхуаз ашәақәа рыдгылатәын. Еиҿкаатәын амузыкатә программақәа. Аибашьра иалиаауан ашәақәа, дара рхаҭақәа маҷӡак аԥсшьара анаароулак иаԥырҵуан ашәақәа. Убарҭ ашәақәа ҳкорреспондентцәа иҭарыҩуаз, ҳара ҳхаҭақәа алшара иҳамаз ала, ҳхы иархәон иҭаҳҩуаз ала, ҳаибашьцәа иахьынӡаҳалшоз ҳкорреспондентцәеи ҳареи ҳаилагыланы агәышьҭыхра рзааҳгон убри аамҭазы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсуа радио Мрагыларатәи афронт ажәабжь назгоз Аԥсуа радио амацара акәын. Абри амацара иаҳгозар, уи ахә даараӡа иҳаракуп. Хымԥада, иахьа Аԥсуа радиоаҿы аус зуа ируалԥшьа хадоуп убри аамҭазтәи архив иахьынӡалшо аԥшаара, аиҭашьақәыргылара, аиқәырхара анаҩстәи абиԥарақәа рзыҳәан. Даҽа дырраҭарак, ари аԥсадгьыл абжьы. Адунеи Аԥсны анҭыҵ ицоз ԥсышәала ауаа жәабжьк раҳартә еиԥш иҟазҵоз, аҳәаанырцә инхоз аԥсуаа, ҳџьынџьуаа, Аԥсны аԥсы шҭоу аԥсуаа шыҟоу разҳәарц зылшоз Аԥсуа радио адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы» акәын. Абри кырӡа иҳараку ахҭысқәа акәны иҟоуп Аԥсуа радио аҭоурых аҟны. Ҳаамҭазы Аԥсуа радио аҟны аус руеит аредакторцәа, акорреспондентцәа, абжьаус адызуло уҳәа зус гәык-ԥсыкала иазнеиуа арҿиаратә коллектив. 90 шықәса Аԥсуа радио иахьа иахыҵит. Сара иахьа абыржәы абра сахьшәылаԥшуа агәра згоит аԥсуа журналистика, урысшәала иуҳәозар, в надёжных руках. Ҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп зегьы абра еилагылоу Аԥсуа радиоаҿы иахьа аус зуа. Ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьарц сҭахуп гәык-ԥсыкала. Иахьа шәара агәра сшәыргеит ишәылшо шырацәоу. Иахьа Аԥсуа радиоаҿы аус шыжәуа ихатәроу ажурналистцәа, иарбанзаалакгьы атема ашьҭыхра зылшо ажурналистцәа шәыҟоуп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Шәара абри иахьа иаашәырԥшыз аҭоурых, ари ҳажәлар рзыҳәан акраҵанакуеит. Ари иаанагоит, шәҭоурых пату ақәышәҵоит. Зҭоурых пату ақәзымҵаз роуп иахьа, ишдыру еиԥш, аибашьра иалагылоу ауаа. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара Аԥсуа радио аколлектив 90 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Иахьа алшара ҳамоуп ажәлар рҿахәы адырра атәым ҳәынҭқаррақәа рҿгьы анагара. Ари аколлектив ас еиԥш еиқәырханы иаазгаз ауаа, аветеранцәа азуҳәар ҟалоит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, дара рыԥсҭазаараҟны инарыгӡаз рус, ихадароу ус ҳәа иԥхьаӡо, хымԥада изаҳԥхьаӡоит Аԥсуа радио аиқәырхара. Даҽазныкгьы ирыдысныҳәалоит. Мшаԥы 30 рзы Аԥсуа радио иахыҵуеит 90 шықәса. Убри инамаданы иазгәаҭоуп имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа. Ицәажәоит Аҟәа ҳәа захьӡу ацәыргақәҵа аартызаауеит асабша асааҭ 18 рҟынӡа. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.